Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. M'bale wathu uyu Chikondi wapita kukapuma mu mtendere wa Yesu Khristu. Tipemphe Ambuye kuti tsopano amulandire ku chikondwerero chakumwamba pamodzi ndi oyera onse ndi chikhulupiriro komanso chiyembekezo cha moyo osatha. Tiyeni timuthandize Chikondi ndi mapemphero athu. Tidzipempherere ifenso kwa Mulungu. Ife tonse amene tikulira tikumbukire kuti tidzakhala nayenso pamodzi naye tidzakumana ndi Ambuye Yesu pamene Iye amene ali moyo wathu adzaoneka ali mu ulemerero wake. Ambuye Yesu Khristu, pokhala masiku atatu m'manda muja mudayeretsa manda aonse okhulupirira inu. Ngakhale kuti tikumuyika Chikondi m'mandawa, mudapanga manda kuti akhale chizindikiro cha chiyembekezo chomwe ndi lonjezo la kuuka kwa akufa. Tikukupemphani kuti m'bale wathu uyu agone m'mandawa ndi mtendere mpaka mudzamuukitse kwa akufa mu ulemerero. Poti inu ndinu uka ndiponso moyo. Adzakuoneni maso ndi maso mkuyera kwanu, ndipo adzaone kuwala kwa nkhope yanu ndi kudziwa ulemerero wa Mulungu amene ali ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Atate athu muli mwamba, dzina lanu liyere. Poti Mulungu ndiye wasankha kuitana Chikondi kuchoka m'dziko lapansi ndi kupita kwa Iye. Tsopano tiyike thupi lake m'manda, poti ndife fumbi
ndipo kufumbi tidzabwereranso. Koma Ambuye Yesu Khristu adzasandutsa thupi lathu lakufali kuti lilingane ndi thupi lake la ulemu, poti ndiye woyamba kuuka kwa akufa. Tiyeni tsono tipereke m'bale wathuyu chikondi m'manja mwa Ambuye kuti amulandire ndi mtendere ndipo adzamukitse pa tsiku lomaliza. Mulungu Atate ndiwa bwino nditu zonse za mwamba zidzadziko lathu zinjito zake zonse za mwamba zidzadziko lathu zinjito zake mbera Yesu mwana wake yeka Mungu yemwe ndiye atu Adamala tu ndimphamvu za mzimu Viva Maria Adamala tu ndimphamvu za mzimu Viva Maria Yesu yemweyo Antu adamzuza Muweluza Ndipo Pilato Odo pojiko No peso patanda Katika pora Odo pojiko No peso patanda Katika pora Bebani ulemu ubide malwage wose ofunika mukale ulemu ine ndayima pano maloma achibanja kumchinji kwa Mandala tiye simpasi achibanja ndiodandaula ndipo ndiokhudzidwa pa imfa ya malemu mwana wawo Margaret Chikondi Phikiso amene iye wadwala pakanthawi kochepa matenda amene atenga malemuwa ndi kupuma mobanika vuto la mtima omwe anambira pamande kudwala kukafika pa tsiku lachitatu ndipo pamene amachotsa moyo wawo madandaulo. Malemuwa anali munthu mmodzi wochichirika mbali zonse kumpingo kuntchito ngakhalenso kwa ife achibanja anali mlera khungwa. Malemuwa anali munthu mmodzi amene sankasankha khomo la wina aliyense komanso analodziwodzetsa mtendere pakati pathu chifukwa kwa moyo wawo pa ife achibanja sachikhudza. Komabe tili ndi chiyembekezo chonse pakuti ndiye njira imene Ambuye wathu Yesu Khristu alatifotokozera kuti njira tidzikomana ndi Atate athu kumwamba njira yake ndi imene imfa. Choncho timene kukhala ndi chikhulupiriro cholimba komanso monga muja tinamvera uthenga umene anatifotokozera otilimbitsa mtima kuti kodi ine lero ndikudipozita zili nanga ndikupanga withdraw ziti ndipo nanga inuyo mukafunsa neba kudipozita zili nanga maziko ako ali pati timange maziko athu ndikuthera kwake ndi kwa Mulungu. Tikupempha ena achibanja kuti aliponso ena atenge kuchitsanzo chokhudzana ndi imene malemuwa amachitira pakati pathu ntchito komanso akhale kumpingo mathokozo akuntchito akumpingo komanso ena achibale amene aliyense amene watengapo gawo pa imfa ya malemuwa. Choncho kuluka msiwa popeza ena ndi akutali achoka kunzuzu kuplantaya mchinji ngakhalenso konkulu masomongweno ndi antchito tikachoka panopa ndikuti msiwa yatha. Mawu achibanja amene anandipempha ndi amenewa komanso mathokozo apite kwa wonse ofunika mathokozo pepani. Kenako amene akutilankhulira ndi Amisa Malawi. Amisa Malawi. Mwina sana konzeke. Tiapempha Association of Catholic Journalists. Otimirira mmozi. Azati pamoja.
ansembe yathu, amfumu, ndi tonse amene tili pano. Ndayima pano m'malo mwa a chairperson kapena a president a Association of Catholic Journalists. Ndayima pano ife chifukwa choti tifuna tiperekenso nafe ulemu wathu umaliza kwa chikondi. M'dziko muno muli bungwe lathu la nkhani ya chikatolika limene linayamba mu January 2012. Koma kuti liyambe tipereke chikondi chifukwa ndi amene anabweresa idea ganizo loti bwanji titakhala ndi bungwe lathu la nkhani ya chikatolika ngati banja limodzi tigwire ntchito limodzi ndi mpingo. Ndiye tinayamba kukomana, tinapita ku meeting ya maepiskopi chaka cha 2011 ku plenary yawo kwauza kuti tifuna tiyambise bungwe la lathu la nkhani ya chikatolika. Ndiye kumeneko kunali mafunso ambirimbiri tinayankha. Ndiye tinawasiyiranso draft constitution yathu. Chaka cha 2012 anatiyitananso ku meeting yawo mu January. Nthawi imeneyo a president a ichatinkati ECM anali ambuye Joseph Zuza Malemu. Ndiye anatuza kuti ife ngati maepiskopi tavomereza bungwe lanu, ndipo chiyambi cha bungwe la Association of Catholic Journalists chinali chimenecho. Koma ganizo loti pakhali bungwe limenelo linabwera ndi chikondi. Ndipo titayamba bungwelo sanafune kuti akhale pa mpando wina uliwonse mu executive. Anakhala member basi. Anakhala member ndipo amapereka support yonse yofunikira ku bungwe limeneli mpaka nthawi imene amatisiya. Ndikumbukira nthawi ina tinali ndi mwambo wakulu wa Communications Sunday ku Mangochi Diocese ku Namfali Parish. Kumeneko tikubwerera na anthu awiri ndi amati iya speed gali mulimwanja kwa speed imwaonjeza koma amwe ibe tinafika ku Blantyre nthawi yabwino. Mzimu wa chikondi use mumtendere. Amen. Nthawi ino tapempha a chairperson administrator of I Am Catholic, I Am Proud, Mr. Gracious Tukula kuti adilankhule. Ulemu kwa ansembe athu, mafumu, atsogoleri onse, machitule atate ndi amayi, anyamata ndi asungwana. Ndayima pano m'malo mwa bungwe la I Am Catholic and I'm Proud, machitule timangoti Proud Catholics. Limodzi mwa mabungwe amene chikondi anali membala komanso mmodzi mwa akuluakulu ake. Bungwe limeneli cholinga chake ndi kuthandiza akatolika kudziwa, kumvetsa, kuzamitsa komanso kunyadira chikatolika chawo. Limene linayamba 2012. Linayambira pa Facebook nthawi imeneyo. Ndipo muyambitsi wake atafuna kuti anthu ena amuthandize. Mmodzi mwa anthu amene anawasankha kuti amuthandize kuyendetsa bungwe limeneli anali chikondi. Kupeza panali pa Facebook munthu amene amapangitsa kuti zinthu zichitika zambiri, amene amaponyapo zambiri pa Facebook nthawi imeneyo anali chikondi, ndipo ndi amene anagwira ntchito yayikulu yobweretsa anthu ambiri pa gulu limeneli. Pamene kunapangidwa chiganizo chonena kuti lichoke pa masamba mchezo ndipo likhale bungwe loti lizioneka pamaso zochitika zosiyanasiyana monga mibindikiro, ntchito za chifundo ndi zina zotero, chikondi ndi amene anali patsogolo. Wakhala kugwira ntchito imeneyi mchaka ya 2023 kuzindikira kuti waluso lofalitsa nkhani anakhala mmodzi mwa mamembala a komiti imene imafalitsa nkhani za bungwe lathu, ntchito imene wayigwira mpaka nthawi imene akutisiya. Ifewo talira kwambiri ndi imfa ya chikondi chifukwa chonena kuti nthawi imene anasamutsidwa kupita ku Mzuzu, ife tinachona chapamwamba kwambiri chifukwa bungwe limene lili kufika kumene ku Mzuzu. Ndipo ndichikhulupirira kuti kufika kwa iyeyo kuthandiza kuti bungwelo likhazikike ndipo lipite patsogolo. Tidzamukumbukira chikondi chifukwa chokuti iyeyo pamene mpingo wayitana samanyinyirika ndipo samazengereza. Kulikonse kumene mpingo wamuyitana kutalike bwanji kwa iyeyo kunalibe kumene samapita. Ndipo anatifunsa tonsefe kuti kumene mpingo pamene kunkhani za mpingo tisamabwerere mbuyo. Ngati kuli munthu mmodzi amene anaonetsa kunyadira chikatolika chake monga mene bungwe lathu limafunira, chikondi ndi amene anali the personification of that identity.
ndiye feyo titsamulira kwambiri ndipo tikupitiriza kumulira ndipo tikupempha kuti mzimu wake usamumtendere. Amen. Amene atimalizire zolankhula zathu ndi Director General wa MBC Mr. George Kasakula. Pepani akubanja Shira mwana amene wasiya. Pepani ansembe Father Likusha ndanzanu kuona ni pepani. Pepani atolankhani wonse Mr. Malawi, I'm proud I'm a Catholic plus Association of Catholic Journalists. Pepani Bambo Anthony Kasuda, Presidential Press Secretary amene mwati tandiza kuti mutikude pamuzano. Pepani anzanga amene wakachita ku MPC. Komanso ena nonse atolankhani amene mabwera pano, komanso anthu onse amayi ndi abambo. Ife ku MPC kuyambira dzana dzulo mpaka na lero tili ndi misozi masaya mwathu. Chikondi anali nzathu amagwira ntchito ku MPC, koma kugwira ntchito ku MPC tilipo ambiri over 400. Pamakhala kusiyana kwa munthu amene amakondera malo a ntchito ndi kusakonda ongobwera kuti basi bola lipezera mchere. Chikondi amayikonda MPC kwambiri. Chifukwa chake wagwira ntchito yayitali. Ndikayika ngati anagwira ntchito bwino kulikonse. Chifanana kuti mmene amanonsa ma records zulo ku office zimaonetsa kuti 1994 pamene anayambira ntchito ku MPC. That's about 30 years. How you say wagwira ntchito yake bwino. Ndipo ngati kunali munthu amene timamudalira kwambiri ku MPC. Ngakhale ma assignment ovuta ofunika ukatswiri timapitisa Chikondi. Ena mwina amaona ngati kuti kumutumiza ku Mzuzu malinga mbiri ya MPC mukamapananga ma transfer malinga ndi bungwe la boma ena amayika po milomo ya mbiri yosiyana. Koma cholinga chene chimene apitira ku Mzuzu Chikondi chonena kuti timafuna kuti tipitise munthu wa senior wa luso ku Mzuzu kuti akapita kaya president ku Mzuzu samavutike kutumiza anthu ku Lilongwe kutumiza anthu ku Blantyre kuti tiononge ndalama. Ndipo chito pena amayigwira bwino kwambiri. Komanso Chikondi chifukwa cha experience yake anali producer wamphamvu wa luso. Amataka panga programu kumakhala paso maonerera chifukwa mmakhala za nzeru zoti zothandiza mtundu. Amakonda kupanga ma programu aza umoyo ina amati pamlambe. Inali programu yabwino kwambiri chifukwa imaphunzitsa anthu za miyoyo yathu. Health reporting ka health journalism. Ndiye kupita kwake dzana kwatipweteka kwambiri. Chito yathuyi munthu ukamonjeza zaka mpamene umakhala bwino kwambiri umakhala katswiri. Kutera ku MPC zaruza katswiri. Ndiye ndipepese banja la limene walisiya mwana Shira banja lonse kulazi mwali ni kunchinchi kuno ku Blantyre kuno ku Lilongwe kaso ku Blantyre. Pepani ndipepeseso kumpingo zikuonekeratu kuti ntchito za Chikondi zinali zapamwamba. Anali Mkatolika oloko ofesi sikulosa amavala atabwera corona atavala corona. Samachita manyazi ndi Chikatolika. Ndiye ndipepese mpingo kuti mwaluza Khristu wamphamvu. Ndipepeseso atolankhana zake achizimayi ali mbungwe lawo pompano afika aome. Ndikupepeseni kuti mwaluza nzanu amene amagwira nanu ntchito. Komanso mabungwe onse amene wayambitsa ndamva pano Association of Catholic Journalists kana inali president wake Association of Catholic Journalists. So tosefe taluza munthu amene timamudalira koma tingoti tisiye mzimu wake m'manja mwa Mulungu fa Mulungu ndi amene amadziwa zonse. Mzimu wake usemutendere zikomo. Nthawi ino tikufuna tilengeze za zipepeso zimene tatolera. Komano ndalama zonse zapita kwa anamfedwa eni yake. Ndalama zonse amatumiza kwa anamfedwa aini yake. Ife sinatolere ndalama iliyonse. Chipepeso choyamba choka kwa president wa dziko lino la Malawi Dr. Maikafe Lazarus Chakwera amene apereka 550,000.
Mr. Banda kuchoka ku DHO office sanene kuti ndikuti koma apereka 20,000 kwacha. Mchinji Catholic Community Blantyre chapter yapereka 130,000 kwacha. 130,000 kwacha. Friends of TA Sympathy Mchinji yapereka 112,600 kwacha. Group la Tilankhuleni Ambuye lapereka 105,000 kwacha. 105,000 kwacha. Group la Atolankhani akumpoto Nyika Media Club yapereka 42,200. Gulu la magroceries lomwe Malemuwa analimo lapereka 35,750 kwacha. Friends of Vision Welfare yapereka 1 million kwacha. Catholic, I am Catholic, I am proud yapereka 515,240 kwacha. 515,240 kwacha. Friends of Uganda Matters Blantyre chapter yapereka 75,000 kwacha. Association of Catholic Journalists yapereka 489,500 kwacha. 489,500 kwacha. Nation Right Council yapereka 97,000. 97,000. Association of Women in Media Aome Adzikolose apereka 920,000 kwacha. 920,000 kwacha. Media Network on TB Dzikolonse apereka 85,500 kwacha. 85,500 kwacha. Banja la Pikiso lapereka 50,000 kwacha. Sector 5E, Sector 5F kumene Malemuwa anagona kapena kumene anafikira kuchoka kunzuzu apereka 233,000 plus bagi imodzi ya ufa. Drama zimenezi ndi ufa umenewu ndi zimene zagwira kale ntchito kusiwa kumene kunafikira malirowa. MBC Blantyre Production Team. MBC Blantyre Production Team yapereka 45,100. 45,100. MBC kumene kumagwira ntchito Malemuwa apereka 300,000. Coffin plus transport imene inanyamula Malemuwa kuchoka kunzuzu kubwera nawo kuno. Polytechnic Catholic Alumni Association. Polytechnic Catholic Alumni Society, not association, society. Imene bana amati mubasi. National. Sonyeza kuti Blantyre, Lilongwe and Nzuzu. Yapereka 500,000 kwacha. 500,000 kwacha. Ndikadzapo ndayima mwina madaba kuti ndimabwereza. Anandipempha eni yake kuti zinazi amasonkha m'magulu. Ndeni mafunika ndizilengeze zomveka kuti eni yake onso amene amasonkha aziwe kuti ndalama zawo zatani zafika. Ndikadzapo ndayima zachipepeso ndi zimenezi. Nthawi ino tilowa nthawi ya nkhata. Tiyamba mwambo wa nkhata. Ndiye chifukwa choti nkhata zilipo zambiri. Anthu ena amene tizikuitana ndi pagulu. Okhawo amene ali akubanja ndi anthu ena amene abwere paokha koma ena tonse tizikuphatikiza ndi pagulu. Ndiye pali ena amene mwina abwana anu afuna zatule nkhata koma muli ndi maluwa. Aje limene yoyo. Ndekuti abwana anu akangoti ayika nkhata zoti maluwa anu tizikuza ni muzika koma chifati sipanafika pamapeto tizikuza ni muzayika mbali. Musamayike pamwamba. Kwa apa mwamba amamaliza kaya ndazimayi eni yake ndamene amalezisa. So tikamba oyala nkhata
sana tu ampena nkata zawo azipanga lebo leti mpetesane ndikachula bazina ngati nkata lawo yalembedwa mutubesa nkata imene azimai musatende nkata imene mwina sili yawo ngati anakulira nkata zawo amene ayamba kudyalira nkhata ndi Sila mwana wa Malemu nkhata imodzi help Anna. Anti Brenda ndi Mbukani Katua amenewo ali naso limodzi amenewo so mwabase kana yawo limodzi Siawo
santa kufa chosata ndipo kwera kusata walise maso awo auseni mtendere. Amen. With my soul, it is well, it is well with my soul, it is well, it is well with my soul, with my soul, it is well, it is well with my soul. It is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.